Vim kev haus npias kev hlub thiaj tawg, vim kev haus cawv kev hlub thiaj puas. Los xyov yog koj yeej xav muab koj lub cev rau luag, es tus me nyuam thiaj tsis yog kuv tus. Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no los peb kuj rov qab los sib ntsib rau ib zaug ntxiv thiab. Hnub no los kuj npaj tau ib txoj dab neeg ntawm no uas yog tus tu lub siab tas zog, yuav muab coj los piav thiab tham rau peb mloog xws li nram qab no. Txoj dab neeg ntawm no los kuj yog tias kuv tau mus rhawb rhawb nyob rau Facebook, tau mus muab tau hauv Face los thiab xwb. Kuv kuj tsis tau rau cai ntawm tus tij laug hais tias nws muab rau kuv hais, tiam sis vim txoj dab neeg no tu siab dhau lawm, ces kuv thiaj li tau muab coj los hais. Es tus tij laug ntawm zaj dab neeg ntawm no, tus tswv ntawm txoj dab neeg ntawm no, yog tias koj tau los pom thiab koj tau los hnov, ces thov koj zam lub txim rau kuv ntau ntau thiab nawb mog. Kuv yuav muab tham seev cev li kuv tus kheej xws li nram qab no. Es thaum kawg no muaj lus rau ntau rau txhua leej txhua tus uas tau los saib thiab tau los pom, es peb mus mloog txoj dab neeg xws li nram qab no tau. Kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv Vias Cas, kuv tus hluas nkauj los zoo tib yam nkaus ntawd thiab. Lub sij hawm ntawd kuv kawm nyob rau xyoo peb uas yog tias nyob rau hauv mab has lais, kuv tus hluas nkauj los kuj kawm nyob rau xyoo ib. Yog li no kuv tus hluas nkauj mas nws tuaj nrog ib co phooj ywg uas yog nws ib co phooj ywg nyob rau ib lub hoob thiaum, ho kuv no lauj no mas kuv ho mus nrog kuv ib co phooj ywg nyob rau ib lub hoob thiaum thiab. Nyob li ntawd kuv tus hluas nkauj wb, ces wb twb ua phooj ua ywg ntev ntev los mus li lawm. Kuv twb tau tuaj mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob ntau ntau zaus tas zog, tiam sis kuv yeej tsis kam yuav txav ze nws, tsis kam yuav txav ti nws, uas yog tias yuav nrog nws tham lus los yog tias kam txav ti nws uas khaws nws li. Ua li cas lub sij hawm ib ntsais muag nws ceev li tib pliag ntshis xwb, kuv tus hluas nkauj wb twb sib sib swm tas zog li lawm. Ces wb txawm mus kawm ntawv los mus ua ke, mus da dej mus ntxhua khaub ncaws tej los wb yeej mus ua ke, mus rau txhia qhov chaw los wb yeej mus ua ke. Thaum uas wb mus ua ke li no lawm, ces tej phooj tej ywg nyob rau tom tej, kuv tej phooj tej ywg tej tij laug tej kwv, luag tej ces yeej muab kuv tus hluas nkauj no hu ua niam ntxawm los yog tias hu ua kwv. Ces lub sij hawm ib ntsais muag xwb ces wb twb muaj txoj kev sib hlub zoo tas zog li lawm. Lub neej uas tuaj mus kawm ntawv li no mas ywj siab rau yus heev lawm tej khub hluas nkauj hluas nraug, vim niam txiv los nyob deb, niam txiv txiav txim tsis tau yus, ces nws ho yooj yim rau yus dhau lawm, thiab nws ho tsis nyuaj rau yus li. Tej khub hluas nkauj hluas nraug zoo li wb no mas nws yeej muaj ntau ntau khub tas zog li lawm. Thaum no ces nws niam nws txiv lawv yeej cem cem nws tas zog kom txhob tham tham kuv es rau siab kawm ntawv. Nyob li ntawd kuv niam kuv txiv lawv los yeej cem cem tas zog li, tiam sis vim txoj kev hlub nws npog qhov muag lawm, ces wb thiaj li tsis nco qab txog txoj kev nyuaj siab li. Yog li no thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv, los yog tias nws niam thiab nws txiv lawv xa nyiaj tau tuaj, ces wb thiaj li muab qhov nyiaj no coj los sib ntxaws sib ntxaws, ces wb txawm mus nyob rau hauv ib lub hoob thiaum, uas yog tias wb xauj nyob rau hauv ib lub hoob uas wb ob leeg nyob. Thaum uas wb xauj wb ob leeg nyob li no lawm, ces wb ces yeej npaum nkaus li uas yog ib khub niam txiv lawm xwb. Thaum uas wb nyob ua ke li no, ces wb twb nyob los tau ib tag hli tom qab no, nws niam nws txiv lawv li mam paub, kuv niam kuv txiv lawv los li mam paub thiab. Thaum no kuv niam kuv txiv lawv los kuj xav tooj tuaj cem hais tias yog vim li cas tsis rau siab kawm ntawv yuav mus nyob li no. Nws niam nws txiv lawv los kuj xav tooj tuaj cem, tiam sis lawv kuj xav tooj xwb lawv tsis tau tuaj nyob mus ua ke. Yog li no kuv tus hluas nkauj wb nyob rau hauv lub hoob thiaum hauv no, ces kuj yog tias wb ces zoo nkaus niam txiv li lawm ntag. Muaj qee zaus kuv tus hluas nkauj niam kuv tus hluas nkauj txiv lawv tuaj txog rau hauv nab qhoov luam Vias Cas hauv no, ces kuv kuj mus tos nkawd los nyob rau hauv lub hoob thiaum. Muaj qee zaus kuv niam kuv txiv lawv tuaj mus txog rau hauv Vias hauv no, ces wb kuj mus tos nkawd los nrog wb nyob rau hauv lub hoob thiaum hauv no. Yog li no tej phooj tej ywg tom tej, luag yeej muab kuv tus hluas nkauj no hu tias niam npawg los yog tias niam ntxawm, los yog hu tias niam tij no lawm xwb. Nyob li ntawd wb lub neej ntawm no los tias wb lub me nyuam neej me me ntawm no, mas wb yeej txawj sib hlub kawg nkaus li. Koj los koj txawj yoog kuv, kuv los kuv txawj yoog koj. Muaj qee zaus wb kuj sib chim, wb kuj hais lus tsis sib nkag siab, ces koj los yeej chim chim koj, kuv los yeej chim chim kuv. Tiam sis ib pliag xwb ces wb kuj zoo siab lawm thiab. Ho muaj qee zaus mas wb kuj zoo siab heev, ces wb kuj tsis muaj txoj kev chim li thiab. Nyob li ntawd wb lub neej ntawm no mas wb yeej txawj sib hlub heev lawm, tiam sis wb kuj tsis tau muaj ib txoj hauj lwm zoo ua, vim rau qhov tias wb kawm ntawv ces tsis tau tiav, wb tsis muaj txoj hauj lwm yuav zoo ua uas yuav has daiv daiv rau wb lub neej xwb. Ces muaj qee zaus nws niam nws txiv xa nyiaj tuaj, kuv niam kuv txiv xa nyiaj tuaj, ces wb yeej muab ob qho nyiaj uas niam txiv xa tuaj ntawm no coj los rau ua ke rau ob leeg siv xwb. Nws yuav yuav ib yam khoom dab tsi los nws yeej nug kuv tias qhov khoom no es puas yuav. Kuv yuav yuav ib yam dab tsi los yog tias nws tsis pom zoo rau kuv yuav los ces kuv yeej tsis yuav li thiab. Wb lub me nyuam neej uas wb ua li no mas hnov tau tias kaj siab heev li. Kuv yeej pom nws ntsia zuag hauv kuv zais muag hais tias nws twb tau ua kuv tus poj niam lawm. Ho nyob li ntawd nws mas kuv tseem tsis paub. Kuv yeej pom nws ntsia zuag li no los mus lawm. Nws thiab kuv wb lub neej li no mas nws kaj siab heev, yeej tsis nco txog hais tias lub neej tom ntej lub neej nram qab es nws yuav muaj kev tu siab li cas. Wb mus kawm ntawv txhua niaj txhua hnub mas wb yeej mus ua ke, ho wb los tim tsev kawm ntawv los los wb yeej los ua ke, mus qhov twg los wb yeej ua ke li ua ke lawm xwb. Thaum ua zoo li no mas xib fwb ntau tus xib fwb lawv yeej pom tau tias ua li cas wb yuav ua ke heev luaj li. Ces ib co xib fwb lawv kuj nug wb tias puas yog tias wb yog niam txiv, tiam sis wb tseem teb tias wb tsis tau yog niam txiv, yog phooj yog ywg li no rau tej xib fwb xwb. Yog li no wb lub neej no mas wb yeej ua li no los mus li. Ua li cas lub sij hawm ntawd ces txawm ncaj nkaus rau lub ob hlis uas yog tias tab tom yuav txog rau Valentine txoj kev sib hlub ntawd, ces tab tom ncaj nkaus uas yog thaum lub ib hlis yuav los txog rau lub ob hlis ntawd, ces peb txawm xeem ntawv. Thaum ntawd ces peb txawm xeem ntawv tag. Thaum peb xeem ntawv tag li no ces cov phooj ywg los tias cov xib fwb txhua leej txhua tus xib fwb thiaj tau hais rau peb ib tsoom tub kawm uas yog tias nyob rau hauv peb xam ntawd hais tias kom peb rov qab mus fwm nkas, nyias mus fwm nkas rau nyias qhov chaw. Yog li no ces kuv thiaj li tau rov qab uas yog tias mus fwm nkas rau pem peb lub zos lawm. Lub sij hawm thaum kuv mus fwm nkas nyob rau pem peb lub moos ces kuv nyuam qhuav fwm nkas tau yog ob lub hlis nkaus xwb. Thaum kuv tau kiag daim npawb yab ncwm nram peb lub moos lawm, ces kuv tsuas mus kiag pem zos mus saib kiag kuv niam kuv txiv tib hmos xwb, ces kuv cia li rov qab tuaj mus rau hauv Vias hauv no lawm. Thaum uas kuv mus fwm nkas rau ob lub hlis ntawd mas kuv nco kuv tus hluas nkauj kawg nkaus li. Kuv tus hluas nkauj los haj yam nco kuv thiab. Kuv yeej tau nrog kuv tus hluas nkauj tham hauv lub xov tooj tas li, tiam sis tsuas yog tau tham lub ncauj lo lus xwb. Nws tsis tau tham, tsis tau nrog nws nyob kiag ua ke, tsis tau tuav nws sab tes. Lub sij hawm thaum kuv rov qab mus fwm nkas ntawm ob lub hlis ntawd rov qab tuaj, mas kuv tus hluas nkauj wb txoj kev hlub mas haj yam qab zib tshaj qub, zoo nkaus li khub hluas nkauj hluas nraug nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab. Yog li no lub sij hawm thaum kuv tuaj txog ntua rau hauv Vias hauv no, kuv li mam xav kej pom kuv tus hluas nkauj hais tias ua li cas kuv tus hluas nkauj cia li tsog tsog lawm, thiab suav hnub suav hmo kuv tus hluas nkauj lub plab loj zuj zus lawm xwb. Thaum uas kuv xav kej pom tau li no, ces kuv thiaj li paub tias tej zaum kuv tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm. Thaum kuv tus hluas nkauj plab loj zuj zus li no lawm, ces wb thiaj mus yuav tau ib tug pas coj los ntsuas. Thaum wb mus yuav tau ib tug pas coj los ntsuas, ces ua li cas txawm cia li nce kiag ob qib lawm ntag. Thaum nws nce kiag ob theem li no lawm, ces kuv mas ib ke ntshai thiab ib ke zoo siab thiab poob siab tag thiab zoo siab kawg nkaus li qhov uas tau muaj ib tug me nyuam lawm. Thiab thaum no mas kuv kuj ib ke poob siab, vim rau qhov tias tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv li no mas niam txiv yeej cem cem tas zog, thiab ib tsam yog niam txiv paub niam txiv yeej cem, vim rau qhov tias niam txiv yeej txwv txwv yav tag los lawm thiab. Yog li no thaum uas kuv tus hluas nkauj nws nce ob qib li no lawm, mas kuv kuj zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis ua li cas kuv tus hluas nkauj lub ntsej muag ces cia li ntshauv nrho, kuv tus hluas nkauj txawm cia li tsis muaj lub suab luag li lawm, thiab txawv tshaj plaws mas lub sij hawm thaum uas kuv tham txog kuv tus hluas nkauj, es wb tham txog ntawm tus me nyuam, es wb tham txog ntawm tus me nyuam hais tias tus me nyuam nws zoo li cas rau li cas lawm, thiab nws muaj thaum twg los, es kuv tus hluas nkauj hnov txawv li cas no mas kuv tus hluas nkauj ntshauv ntshauv nrho xwb, nws ntsuas teb tej los qeeb qeeb rau kuv lawm xwb. Thiab thaum uas kuv tus hluas nkauj wb ntsuas pas, es nws nce kiag ob theem li no lawm, mas kuv tus hluas nkauj cia li coj txawv kiag tus cwj pwm cia li hloov kiag, lub suab ncauj lo lus los cia li hloov, lub suab ncauj lo lus mas tsuag tsuag tas zog, thiab ib txwm mas kuv tus hluas nkauj yog ib tug hluas nkauj uas nws yeej tham xov tooj nrov nrov rau wb ob leeg ob leeg hnov xwb. Tiam sis txij li thaum uas kuv tus hluas nkauj wb mus ntsuas ntawd tag los ces kuv tus hluas nkauj cia li tham xov tooj ces nws tham yau yau, tej zaum nws tham xov tooj ces mus tham deb deb, thiab nws tham yau yau rau maj mam, nws kuj ntsaws xov pob ntseg tib si. Raws li kuv ntsia pom xwb ces tej zaum kuv tus hluas nkauj nws yeej tsis yog tias tsis xav pub kuv hnov, tiam sis nws tsis xav pub tag nrho txhua leej txhua tus uas nyob ze ntawm no hnov li lawm. Txawm muaj ib hmos ces ua li cas kuv tus hluas nkauj twb lig lig 12 moos lawm, tej zaum kuv tus hluas nkauj xav tias ntshe kuv raug zog lawm, ces nws thiaj li tau sawv mus tham xov tooj. Thaum no kuv nug ua li cas nws sawv mus ntev loo, nws yeej tsis txawj los li. Ces kuv thiaj li sawv mus saib kuv tus hluas nkauj uas yog mus nyas nws. Ua li cas thaum kuv mus nyob ib qho deb tsawv nug, ua li cas nws txawm tham xov tooj nrog rau ib tug txiv neej. Kuv tsis hnov tias nkawd tham li cas, tiam sis vim kuv nug ntawd lub suab ntawd ces txawm yog lub suab txiv neej xwb, zoo li nkawd tham tsis sib haum li, mas nkawd pheej sib cav sib ceg. Yog li no thaum kuv hnov li ntawd, ces kuv cia li rov qab los pw twb ywm lawm xwb. Muaj ib hnub ces kuv thiaj li mus taug xaiv rau kuv ib tug phooj ywg. Lub sij hawm thaum kuv mus txog tom kuv tus phooj ywg, kuv tus phooj ywg no mas yog tus phooj ywg uas ntseeg siab. Lub sij hawm thaum kuv mus txog tom kuv tus phooj ywg, Ces kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg tias, Ab phooj ywg, ua li cas kuv tus hluas nkauj nws pheej ua li ntawd? Thaum uas kuv hais li ntawd rau kuv tus phooj ywg, ces kuv txawm nrog kuv tus phooj ywg tham tham tag. Lub sij hawm thaum kuv yuav los tsev ces kuv tus phooj ywg txawm ib lo lus rau kuv hais tias, Tej zaum koj tus hluas nkauj tus me nyuam ntawd tsis yog koj tus as. Thaum no ces kuv lub siab los yeej xav mus li ntawd tsawv lawm thiab. Yog li no ces kuv txawm los txog tsev. Yog li no muaj ib hnub ces kuv thiaj txiav txim siab nug rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Puas yog tias tus me nyuam ko nws puas yog kuv tus, los yog tias nws tsis yog? Koj sim teb ib los kom meej meej rau kuv soj. Thaum no ces kuv tus hluas nkauj nws paub hais tias kuv nug li no lawm, ces nws thiaj li teb kiag rau kuv. Kuv yeej paub hais tias nws yuav teb li cas, ces nws thiaj li teb kiag rau kuv hais tias, Tus me nyuam no tsis yog koj tus. Thaum kuv hnov kiag li ntawd mas mob mob kuv lub siab tas zog, thiab chim chim kuv lub plawv tas zog li. Ces kuv cia li khiav kiag mus nyob rau tom tsev me, tsis pom qab hais ib lo lus li cas rau nws, tsis teb nws ib los li. Kuv txawm mus nyob kiag rau tom tsev me lawm. Thaum no ces kuv tus hluas nkauj nws txawm tsis caum kuv qab los thiab. Ua li cas hmo ntawd mas kuv chim lub siab tas zog li, kuv mas npau npau taws tas zog. Ces kuv txawm cia li mus nyob nyob tom tsev me ib pliag zog, ces kuv txawm cia li mus rau tom kuv lub tsev loj, uas yog mus rau tom lub hoob uas wb xaub nyob ntawd. Ces kuv txawm mus txog tod ces kuv txawm mus rau TV saib. Thaum no kuv tus hluas nkauj mam los txog ntawm kuv, kuv yawg kuj los nrog kuv saib TV thiab. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj tau hais rau kuv hais tias, Thov txim thiab qhov uas kuv tau ua li no rau koj, vim rau qhov hais tias kuv kuj tsis paub tias tus me nyuam no yog koj tus los tsis yog, tiam sis raws li kuv xav xwb mas tej zaum tsis yog lawm. Lub sij hawm thaum koj tau mus fwj ngas nyob rau pem nej lub zos. Yog li no ces muaj ib hmos kuv ib tug phooj ywg txawm rau kuv hais tias kom peb mus haus npias. Kuv thiaj tau teb rau kuv tus phooj ywg ntawd tias tej zaum kuv tsis mus vim koj tsis nyob lawm. Kuv tus phooj ywg ntawd thiaj hais rau kuv tias mus mas, twb muaj tus liab peb. Thaum no ces kuv thiaj tau nrog lawv mus. Lub sij hawm thaum peb mus txog tod, ces ua li cas txawm pom ib co txiv neej nyob coob coob. Kuv cov phooj ywg kom kuv mus nrog tus txiv neej zaum. Lub sij hawm thaum kuv mus nrog tau tus txiv neej ntawd zaum lawm, kuv yeej qhia rau lawv ua ntej lawm tias kuv muaj hluas nraug zoo zoo lawm. Thaum no lawv yeej teb tias kuv muaj hluas nraug lawm, lawv tsis ua li cas, haus npias ua si xwb. Hmo ntawd peb tau haus npias ntau heev li, ces kuv txawm cia li qaug npias. Lub sij hawm thaum kuv qaug npias lawm ces kuv yeej tsis hnov dab tsi li. Ua li cas kaj ntug ntuj kaj no rau hnub tshiab kuv tsim los, ua li cas tus txiv neej ntawd pw ntawm kuv ib sab. Yog li no ces txij hnub ntawd los kuv txawm cia li hu tsis tau tus txiv neej ntawd li lawm thiab. Ces twb tom qab no tias tus txiv neej ntawd mam hu rau kuv, kuv li mam paub tias tus txiv neej ntawd yog tus phlab ngas uas nws twb muaj poj niam me nyuam khov kho lawm. Yog li no ua li cas kuv tus kheej cia li hloov pauv los zus, ces kuv tus kheej cia li zoo li no lawm xwb. Ces tej zaum tus me nyuam no yuav tsis yog koj tus. Thaum uas kuv hnov li ntawd mas kuv chim siab tas zog li, kuv tsis pom qab teb rau nws li cas. Kuv ces cuag npau taws vog, cuag nyob ntawm twj ywm saib rau lub TV. Lub TV tawm cov neem uas yog sib ntaus, ces kuv ntsia rau cov neem sib ntaus ces kuv kuj muag ntws si. Thaum no kuv tsis teb li cas rau kuv tus hluas nkauj li. Kuv tus hluas nkauj los nws kuj tsis teb li cas rau kuv thiab, nws tsis hais dab tsi rau kuv ntxiv lawm ces nws cia li sawv mus lawm. Thaum no mas ib lub vas thiv tom qab no ces wb li mam rov qab los hais lus dua. Kuv tus hluas nkauj li mam rov qab los hais rau kuv hais tias wb txoj kev sib hlub ces yog kuv tus hluas nkauj ua tus xaiv, es saib kuv puas hlub nws lawm. Yog kuv hlub nws no ces nws li mam tsis ua li ntawd ib zaug ntxiv. Ho yog tias kuv tsis hlub nws lawm no ces nws yuav yog tus rau kuv lawm. Ho nyob li ntawd tus me nyuam ces nws twb muab kaus pov tseg, nws twb muab ntaus pov tseg lawm. Twb yog tus pha laj ngas ntawd nws tau hu rau nws hais tias kom mus ua tus pha laj ngas ntawd tus niam yau, tiam sis vim nws tsis kam ces nkawd thiaj tau muab tus me nyuam rho mus pov tseg lawm. Yog li no ces kuv chim siab tas zog. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv tsis paub tias qhov teeb meem ntawm no yog raug rau nej, nej ho xav li cas? Yuav hlub los siab ntsws txiav tag, tsis hlub los ua li cas yuav laj laj mus nrhiav tau ib txoj kev sib hlub zoo zoo li no thiab? Ces yog li no txoj dab neeg ntawm no, thaum koj hnov tag lawm los koj pab comment rau hauv qab no hais tias nws ho puas tu siab li cas thiab. Nyob li ntawd kuv ces kuv pom kiag txoj dab neeg ntawm no uas yog kuv tau nyeem kiag daim ntaub daim ntawv, ces nws tu siab heev li. Tiam sis thaum kuv muab piav los no ces tej zaum kuv muab piav hla hla lawm thiab, ces nws yuav tsis tu siab los ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas tau los saib ntawm no, ces kuv tsuas ua tsaug ntau ntau rau nej xwb mog.